ሰላም ክብሯን የቪዲዮአችን ተከታታዮች በዚህ ቱቶሪያል ክፍል የምናየው በኤግዚት ኤግዛም ላይ ሊወጡ ይችላል ብለን ያሰብናቸውን ሞዴል ፈተናዎች የምንሰራ ይሆናል። ይሄኛው ሞዴል ደግሞ የወጣው በቅርብ ከተፈተናችሁት ሞዴል ላይ የተወሰኑ ጥያቄዎች እየተወጣጡ ነው። በተለያዩ ፓርቶች ሁሉንም ጥያቄዎች ቀስ በቀስ ለመዳሰስ የምንሞክር ይሆናል። በቅርብ በተፈተናችሁት ሞዴል ኤግዛም ላይ የወጣ ከሱ ላይ የወጣ ጥያቄ ነው ራሱ። ወደ ጥያቄዎቹ ከማምራታችን በፊት ለቻናላችን አዲስ የሆናችሁ ሰብስክራይብ የሚለውን በተን በመጫን እንዲሁም የደውል ምልክቱን ተጭናችሁ ኦል በሉ። አዳዲስ ቪዲዮዎች ስንለቅ ቶሎ ቶሎ ይደርሳችኋል። እንዲሁም በተጨማሪ ላይክ እና ሼር ማድረግ እንዳትረሱ። ወደ ዛሬው ትምህርት ክፍል ስናመራ በዚህኛው ደግሞ የምናየው የተለያዩ ጥያቄዎችን ለመስራት እንሞክራለን። ከተፈተናችሁት ሞዴል ኤግዛም ላይ አለፍ አለፍ እያልኩኝ ያወጣቸው ጥያቄዎች ነው። ያው ስሩ ታይም በፓርት ቶሎ ቶሎ እየለቀኩኝ ከኤግዚት ኤግዛም በፊት የተፈተናችሁትን ሞዴል ፈተናዎች ለመሸፈን ሞክራለሁ። እንዲሁም ለሱም ኤክስፕላኔሽን አዘጋጅቼላችኋለሁ እንድታነቡ ጥያቄው መልኩን ቀይሮ ቢመጣ እንኳን እንድትጠቀሙ ነው። ስለዚህ አንደኛው ጥያቄ ምንድነው የሚለው ሃይዌይ ላይ ነው። ያው ምንድነው is a layer dash is a layer of natural soil prepared to receive the stress from the sub base layer ይላል። ከሰብ ቤዝ ሌየር ስትረስን ሪሲቭ የሚያደርግልን ሌየር የትኛው ነው የሚለው ኤ ሰብ ግሬድ ይላል፣ ቢ አስፓልት፣ ሲ ቤስ ኮርስ፣ ዲ ሰርፌስ ኮርስ ይላል። ለዚህ ለአንደኛው ጥያቄ እያንዳንዱ እንዴት ሎዶችን እንደሚቀበሉ አሳያቸዋለሁ። ያው ሌየሩን ብቻ ማወቅ በቂ ነው። አስፓልት አለን፣ ከዛ ቤስ ኮርስ፣ ከዛ ሰብ ቤዝ፣ ከዛ ሰብ ግሬድ እያለን እንደምንሄድ ስለምናውቅ መጨረሻ ላይ ሆኖ ከሰብ ቤዝ ሌየር ስትረስን የሚቀበልልን ያው ሰብ ግሬድ እንደሆነ እናውቃለን። መልሱ ኤ ነው። እዚህ ጋር አስቀምጬላችኋለሁ። ሰብ ግሬድ is the top most layer of the natural soil on which the pavement structure is built ይላል። It is prepared to receive the stress from the sub layer, the sub base layer ነው። ከሰብ ቤዝ ሌየር ስትረሳችንን ሪሲቭ ለማድረግ ፕሪፔር ተደርጎ የሚቀመጥ ነው ሰብ ግሬዳችን። The subgrade provides the foundation of the pavement structure and plays the crucial role in distributing the load from the traffic to the underlying soil. እንደገና ስለ አስፓልትም እዚህ ጋር ጽፌላችኋለሁ። The asphalt layer and surface course are layers of the pavement structure that are placed on the top of the base course to provide a smooth riding surface and protect the underlying layer from environmental factor ነው። እነኚህ አስፋልት ሌየር ሰርፌስ ኮርስ ምናምን የሚባሉት ከላይ ስሙዝ እንዲሆን መንገዳችን ስሙዝ እንዲሆን የሚነጠፉ ሲሆን ከኢንቫይሮንመንታል ፋክተሮች ፕሮቴክት ለማድረግ የሚነጠፉ ሌየሮች ናቸው ማለት ነው። ያው የዚህ መልስ የሰብ ቤዝ ስትረሳችንን ወደ ታች የሚያወርድልን ያው ይሄ ሰብ ግሬድ ነው። መልሳችን ሰብ ግሬድ ይሆናል ማለት ነው። ኤ ነው መልሳችን። ሁለተኛው ጥያቄ ጋር ደግሞ ስናመራ ሁለተኛው ጥያቄ ደግሞ ምን እንደሚለው static wind loading is different from earthquake loading because it depends on dash ነው, which is ይሄ structural design course ነው፣ ኤስዲ ላይ ነው። በብዛት እንደዚህ አይነት እንትኖች ታገኛላችሁ፣ ዛሬ ማንበብ ትችላላችሁ። static wind loading ወይም wind loadingዎች ከearthquake ዲፈር የሚያደርጉት it depends on dash ነው። ምን ላይ ዲፔንድ ስለሚያደርግ ነው ከearthquake የሚለየው static wind loading ነው የሚለው A the geometry or shape of the building, B the stiffness of the structure, C the soil type of the foundation, D the mass of the structure ነው። ያው እንደምናውቀው earthquakeም windም lateral loading እንደሆኑ መጀመሪያ ማወቅ አለብን። lateral loadingዎች ናቸው። ከዚህ lateral loading ዲፈር ስናደርግ ወይም እርስ በርሳቸው ልዩነታቸውን ስንል earthquake loading ያው ካልኩሌሽኑን ወይም earthquake loading ስንሰራ ያለውን ካልኩሌሽን ማየት ብቻ በቂ ነው። በብዛት earthquake loading ሲሆን የምንጠቀማቸው ሪኳየርመንቶች ወይም ዲፔንድ የሚያደርጉት earthquake ኢፌክትን ዲፔንድ የሚያደርጉ ሪኳየርመንቶች አሉ። አንደኛው ለምሳሌ stiffness of the structure ነው። ስትራክቸሩ ምን ያህል ስቲፍ ነው ወይም ስቲፍ ስትራክቸር ሲሆን ወይም stiffness of the structure ላይ ዲፔንድ ይሆናል earthquakeአችን። ፋውንዴሽን ሶይል ወይም ምክንያቱም earthquake ስንሰራ ሶይል ታይፕ እንመርጣለን። ይሄ ታይፕ ኤ ታይፕ ሲ ምናምን እያልን ማኑዋል ላይ ባለው ሮካማ ነው ወይስ ሚዲየም ዴንስ ሶይል ነው ምናምን እያለን እንመርጣለን። which is earthquakeአችን ዲፔንድ ያደርጋል። እንዲሁም ደግሞ mass of the structure ላይም ዲፔንድ ይሆናል። ምክንያቱም ያው አንደኛው ቤዝ ሺር ስንሰራ earthquake ላይ ካሉት ማተሮች ውስጥ አንደኛው ቤዝ ሺር ካልኩሌት ስናደርግ አንደኛው ፋክተር ቤዝ ሺር weight of the structure ወይ mass of the structure ነው። ስለዚህ ዲፔንድ ይሆናል earthquake ላይ። ግን አሁን ጥያቄው static wind velocity ከearthquake የሚለየው ምን ላይ ዲፔንድ ስለሚያደርግ ነው የሚለው
which is the geometry and shape of the building ነው ስለሱም በደንብ እዚህ ጋር አስቀምጬላችኋለሁ በደንብ ማየት ትችላላችሁ geometry or shape of the building ላይ ዲፔንድ ይሆናል wind load እንትናችን ኢፌክታችን ማለት ነው ስለዚህ መልሳችን ኤ ነው የሚሆነው እዚህ ጋር አስቀምጬላችኋለሁ static wind loading is the force exerted by the wind on a building or a structure when it is at rest ይላል rest ላይ ወይም at rest ሲሆን exert የሚሆን structure exert የሚያደርግ force ነው the main factor that determines static wind loading is geometry or shape of the building ነው the main depend የሚሆነው geometry or shape of the building ነው including height of the building width of the building shape of the building ላይ ዲፔንድ ይሆናል ማለት ነው ምክንያቱም ከሄቱ በጨመረ ቁጥር ወይም ትላልቅ ፎቅ ወትላልቅ ረጃጅም ሄት ያላቸው ቢልዲንጎች በሆኑ ቁጥር ምን ይሆናል ዊንድ ሎድ እንትኑ ላርጀር ይሆናል ማለት ነው ወይም ለምሳሌ እዚህ ጋር ስቀምጬላችኋል with taller height experience higher wind load ነው ምክንያቱም ፎቅ ወደ በረዘመ ቁጥር ለዊንድ ሎድ ተጋላጭነቱ እየጨመረ ይሄዳል ሶ ሜንሊ ዛሬ ነው እንትን የሚሆነው አርዚኩኮች ደግሞ ቀደም እንዳልኳችሁ ስቲፍነሱ ላይ ሶይል ታይፑ ላይ ማስ ኦፍ ዘ ስትራክቸር ወይ ዌት ኦፍ ዘ ስትራክቸሩ ላይ ዲፔንድ ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ የኛ ስታቲክ ዊንድ ሎዲንግ ዲፈር የሚያደርገው ከአርዚኩክ ዲፔንድ የሚያደርገው ጂኦሜትሪ ኤንድ ሼፕ ኦፍ ዘ ስትራክቸር ላይ ስለሆነ the answer is A ነው ማለት ነው መልሳችን ሁለተኛው ጥያቄ A ነው ማለት ነው ሶስተኛ ጥያቄ ደግሞ ምን እንደሚለው which one of the following does not contribute to the total settlement in soil ይላል soil ላይ ስለ settlement ስንማር ወይ soil mechanics ላይ ስለ settlement ስናወራ የተለያዩ settlement ታይፖች ተምራችኋል so total settlement ምን እንደሚለው ይሄ ጥያቄው total settlement እንዲያጋጥመን contribute የማያደርገው የትኛው ነው የሚለን A ላይ ምን እንደሚለው primary consolidation settlement B secondary settlement C immediate settlement D ደግሞ tertiary consolidation settlement ይላል ከነኚህ ውስጥ የትኛው ነው total settlement ላይ contribute የማያደርገው ነው የሚለው ሶስተኛው ጥያቄ በደንብ አብራርቼላችኋለሁ እንድታዩት መልሱ tertiary consolidation settlement ነው እሱኛው የሶይል ወይም total settlement of the soil ላይ ምንም አይነት contribution የለውም እዚህ ጋር እያንዳንዱን አብራርቼላችኋለሁ እዚህ ጋር ካያችሁ tertiary consolidation settlement is not recognized category of soil settlement ነው the three recognized category of soil settlement are primary consolidation settlement secondary settlement and immediate settlement የሚባለው ነው so primary consolidation settlement የሚባለው occurs when the excess of pore of water pressure in the soil is dissipated over time due to the drainage or resulting or reduction of soil volume and settlement ነው የመጀመሪያው primary የሚባለው ነው secondary የሚባለው ደግሞ occurs due to the continued rearrangement and comparison of the soil particles after the completion of primary consolidation ነው compression of the soil particles after the completion of primary consolidation ነው የመጀመሪያው primary consolidation ካለቀ በኋላ continue rearrangement continue ዲሆንና and compression of the soil particle after the completion of primary consolidation ሲሆን secondary settlement ነው immediate settlement የሚባለው ደግሞ occurs due to elastic deformation of the soil when the load is applied ይላል ሎዳችን apply በሚሆን ጊዜ elastic deformation ሲያጋጥመን immediate settlement ይባላል tertiary consolidation የሜካኒዝም ኦፍ soil settlement ታይፕ አይደለም ሲጀመር tertiary consolidation so በዛ መንገድ ማየት ትችላላችሁ ስለዚህ መልሳችን የሚሆነው የሶስተኛው ጥያቄ tertiary consolidation settlement ነው so the answer is D ነው ማለት ነው አራተኛው ጥያቄ ደግሞ ምን እንደሚለው site distance at intersection may be used for the following except ይላል በኢንተርሴክሽን ጊዜ site distance ዩዝ የሚያደርገው except ነው የሚለው ያው ልክ ያለው ሆኖ ለማለት ነው so A ላይ ምን እንደሚለው enable approaching vehicles to change the speed ይላል ወደኛ የሚመጡ መኪኖች ስፒዳቸውን እንዲቀይሩ ይረዳል B enable parking at road intersection ይላል road intersection ላይ ፓርክ ለማድረግ enable ያደርጋል ይላል C enable approaching vehicle to stop ይላል የሚመጣውት ቬሂክሎች ስቶፕ እንዲያደርጉ ይረዳናል site distance ይላል D enable stopped
vehicle to cross a main road ይላል ሶ ከነዚህ ውስጥ sight distance at intersection የትኛውን ነው ትክክል ያልሆነው ነው ጥያቄው ወይም የትኛውን ጥቅም አይሰጥም ነው ሶ ከፊት የሚመጣው approaching vehicle ስፒዱን እንዲቀይር ወይም ስፒዱን እንዲቀንስ ወይም እንዲጨምር አንደኛው የsight distance at the intersection ጥቅም ነው ቢ ላይ ግን enable parking at road intersection የሚለው parking road intersection ላይ sight distance intersection ምንም አይነት used የለውም ጥቅም የለውም ሲ ላይ ደግሞ እንደሚለው enable approaching vehicle to stop ይላል ወደ approach የሚያደርገን vehicle እንዲያቀዘቅዝ ወይም stop እንዲያደርግ ይረዳል which is the correct answer ነው ዲ ደግሞ enable stopped vehicle to cross a main road ይላል ይሄም ትክክል ነው so ትክክል ያለው ነው ስለሚል ጥያቄው የትኛው ነው ፓርኪንግ ላይ ነው የሚለው ነው enable parking at road section የሚለው ትክክል አይደለም ማለት ነው so sight distance at the intersection except ቢ ነው ማለት ነው ሌላውን ሁሉንም ምን ያረጋል ጥቅም ይሰጣል ማለት ነው ሶ ይሄም አራተኛውም ጥያቄ እዚህ ጋር በደንብ አብራርቼላችኋለሁ ማየት ትችላላችሁ ኤክስፕላኔሽን ላይ አምስተኛው ጥያቄ ደግሞ ምን እንደሚለው which one of the following parameters contribute less to the shear strength of the reinforced concrete beam ይላል ከሁሉም ፓራሜትሮች ውስጥ shear strengthን ለመቀነስ ከሚረዱት አማራጮች ውስጥ ዝቅተኛው የቱ ነው የሚለው ምክንያቱም which one of the following parameters contribute less ነው የሚለው less to the strength of the reinforced concrete beam ነው ሁሉም shear strength of reinforced concrete beam ለመቀነስ ይረዳሉ ነገር ግን ከነሱ ውስጥ በዝቅተኛ ደረጃ ወይም ስራው ሌላ የሆነ በዝቅተኛ ደረጃ ሊረዳው የሚችል ማለት ነው ወይም ሜን ያልሆነ ማለት ነው ሜን ኮንትሪቢዩት የሚያደርጉና ሌስ ኮንትሪቢዩት የሚያደርጉ አሉ ሶ ሌስ ኮንትሪቢዩት የሚያደርገው ከነኚህ ውስጥ የትኛው ነው የሚለው እዚህ ጋር በደንብ አብራርቼ አስቀምጬላችኋለሁ እንድታነቡት እዚህ ጋር አስቀምጬዋለሁ the shear strength of the reinforced concrete beams is primarily influenced by the longitudinal ratio ነው primarily influenced by the longitudinal reinforcement ratio or amount of longitudinal steel reinforcement ወይም የlongitudinal steel reinforcement amount ላይ ዲፔንድ ይሆናል primarily ነው ሌላው shear reinforcement amount of strap or ties ይላል ያው ይሄ ያው ስታፋ ስትራፕ ወይም የስትራፑ ብዛት ላይ mainly ወይም primarily ዲፔንድ ይሆናል ሶስተኛው ነው and concrete strength ነው concrete strength የኮንክሪቱ strength ላይ primarily influenced ይሆናል ሌላው compression reinforcement ratio on the other hand mainly affects the flexural strength ነው ወይም flexural strength and ductility of the beam ላይ ምን ይሆናል mainly influenced ይሆናል ነገር ግን has less influence on the shear strength ነው እዚህ ጋር አስቀምጬላችኋለሁ compression reinforcement ነው compression reinforcement ratio ምን ይሆናል አፌክት የሚያደርገው mainly flexural strength እና ductility of the beam ነው እንጂ ወይም lessly influence የሚያደርገው shear strength ነው shear strength mainly ምን ያደርግም influence ያደርግም ዋናው influence የሚያደርገው ማንን ነው flexural strength እና ductility of the beam ነው ማለት ነው ስለዚህ shear strength less influence የሚያደርገው ይሄ compression reinforcement ratio ነው ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር መተን the answer is ሲ ነው ማለት ነው compression reinforcement ratio ነው የሚሆነው ማለት ነው ልክ እዚህ ጋር ባስቀመጥኩላችሁ መንገድ በደንብ አድርጋችሁ ማንበብ ትችላላችሁ ማለት ነው ጥያቄው ራሱን ቢቀይርም መመለስ ትችላላችሁ ስድስተኛው ጥያቄ ደግሞ እንደሚለው what is not the purpose of valuation ይላል የvaluation purpose ያልሆነው የቱ ነው የሚለው a for buying or selling ይላል b acquisition ይላል C to get over valued loan ይላል D for security of loans or mortgage ይላል ከነዚህ ውስጥ purpose of valuation ነው የሚላችሁ እዚህ ጋር ስድስተኛው ጥያቄ መጀመሪያ valuationን በደንብ ማወቅ አለባችሁ ይላችሁ እዚህ ጋር ነገራችኋል valuation refers to the process of determining the value of an asset such as company property or investment ይላል ያው ምንድነው value process of determining the value ነው ወይም የvalue የሚሰጠውን value determine ለማድረግ ያለ process ነው valuation so ምን ይላል the purpose of valuation is to provide an estimate worth of the asset in question which can be used for variety of purpose ነው
የሆነን ቫልዩ ወይም ቫልዩን ዲተርማይን ካደረግን በኋላ ያ ቫልዩ ምንድነው ጥቅሙ ወይም ምን ያህል ያወጣል ኦር ምን ያህል ለብድር ምን ያህል ኦር ደግሞ ለምሳሌ የሆነ ኢንቨስትመንት ከሆነ በዛ ስም ለመበደር ምን ያህል ቫልዩ አለው የሚለውን ዲተርማይንድ ማድረግ ነው ቫሉዌሽን ማለት ሶ ከነዚህ ምርጫዎች ውስጥ ፐርፐዙ ያልሆነው የቱ ነው for buying or selling the right answer ነው ምክንያቱም ለመሸጥም ሆነ ለመግዛት ግዴታ የአንድን ኢንቨስትመንት ሊሆን ይችላል ካምፓኒ ሊሆን ይችላል or anything ምኑን ማወቅ አለብን መጀመሪያ ቫልዩን ማወቅ አለብን ቫልዩን ማወቅ ደግሞ ቫሉዌሽን ስለሆነ ለመግዛትም ለመሸጥም ቫሉዌሽን ግዴታ አስፈላጊ ነው አኩዚሽንም ልክ እንደዛው በጣም አስፈላጊ ነው አሁን ለምሳሌ ሲ ላይ ደግሞ ምን ይላል to get overvalued loan ይላል ለምሳሌ የሆነ እቃ ሲይዛችሁ መበደር ከሆነ አላማችሁ ይሄ ቫሉዌሽን የዛን ቫልዩ ምን አድርጎ ነው የሚለው overvalued አድርጎ ወይም ያ የሚገባው ለምሳሌ ያ ካምፓኒ ለብድር ለማስያዝ ፈልጋችሁ ያን ካምፓኒ ቫልዩ ስታሰጡ ከሚገባው በላይ ገምታችሁ ተጨማሪ ሎን ለመበደር አንዱ ጥቅም ነው ቫሉዌሽን ነው የሚለው which is not ምክንያቱም ቫሉዌሽን አንድ ካምፓኒ ምን ያህል ቫልዩ አለው የሚለውን ዲተርማይን ማድረጊያ ፕሮሰስ ነው እንጂ ኦቨር ቫልዩ ወይም ከሚገባው በላይ ቫልዩ መስጫ ፕሮሰስ አይደለም ቫሉዌሽን ስለዚህ በቀላሉ የቫሉዌሽን ፐርፐዝ ያልሆነው ለብድር ስንል ኦቨር ቫልዩ ማድረግ የሚለው ሲ መልስ እንደማይሆን በጣም እዚህ ጋር ይታወቃል ማለት ነው ዲ ደግሞ እንደሚለው for the security of loans or mortgage ይላል ይሄ ያው mortgage or loan or ለመበደር ምናምን ግዴታ ቫሉዌሽን መስራት አለበት ወይም ደግሞ ያ የምታስይዙት ቃል ሊሆን ይችላል or ለመበደር ሊሆን ይችላል ያ ነገር ምን ያህል ቫልዩ አለው የሚለውን ወይ ለማበደርም ሊሆን ይችላል የሚበደረው አካል ለሚያስይዘው ቃ ምን ያህል ቫልዩ አለው የሚለውን ማወቅ ስለሚያስፈልግ for security of loan or mortgage እሱም ቫሉዌሽን በጣም አስፈላጊ ወይም ፐርፐዙ ነው ማለት ነው ስለዚህ መልሳችን ሲ ነው የሚሆነው ምክንያቱም overvalued ለማድረግ በምንም ታምር purpose of valuation ሊሆን አይችልም ማለት ነው እዚህም ጋር በደንብ ዲቴል ስለ valuation አስቀምጬላችኋለሁ valuation ምን እንደሆነ እዚህ ጋር በደንብ አስረድቻችኋለሁ ስለዚህ እዚህ ላይ ማየት ትችላላችሁ በደንብ ማንበብ ትችላላችሁ ማለት ነው ስለዚህ the answer is C or to get valued loan ነው ሰባተኛው ጥያቄ ደግሞ እንደሚለው is a combination of ramps and grade separation designed as a system of interconnecting roadways to separate the turning and through movement at the junction of two or more roads ይላል dash is a combination of ramps and grade separation designed as a system of interconnecting roadways to separate the turning and through the movement at the junction of two or more roads ይላል በሁለት ወይም ከሁለት በላይ ባሉ መንገዶች መሃል ራምፕ ኦር ግሬድ ሰፓሬሽን ኖሮት የሚያገናኝ ነው የሚለው ኤ ግሬድ ሰፓሬትድ ኢንተርሴክሽን ይላል ቢ አት ግሬድ ኢንተርሴክሽን ይላል ሲ እንደሚለው ቻናላይዜሽን ይላል ዲ ኢንተርቼንጅ ይላል ከነዚህ ውስጥ መልሱ የትኛው ነው የሚለው ያው እዚህ ጋር አስቀምጬላችኋለሁ መልሱ ኢንተርቼንጅ ነው እነኚህ ሁለት ወይም ሶስት መንገዶችን ምን ለማድረግ ነው የሚጠቀመን እዚህ ጋር ኢንተርኮኔክቲንግ ሮድዌይስ ቱ ሰፓሬት ዘ ተርኒንግ ኤንድ ስሩ ሙቭመንት አት ዘ ጀንክሽን ኦፍ ቱ ኦር ሞር ሮድስ ይላል ሁለት ወይም ሶስት መንገዶችን እንደ ጀንክሽን ሆኖ ቱ ሰፓሬት ተርኒንጉን ምናምን ሰፓሬት ለማድረግ የሚጠቅም እንትን ነው የሚጠይቀን ተርሙን ነው የሚጠይቀን which is the answer is D or interchange ነው መልሳችን ኢንተርቼንጅ ዲ ወይም ኢንተርቼንጅ የሚለው ነው እዚህ ጋር አስቀምጬላችኋለሁ ስለዚህ directly interchange ራሱ ተርሙ describe the combination of ramp and grade separation designed as a system interconnecting roadways to separate the turning and through movement at the junction of two or more roads ነው ሶ ሰባተኛው ጥያቄ መልሳችን ሲ ወይም ኢንተርቼንጅ ነው የሚሆነው ማለት ነው ስምንተኛው ደግሞ ምን እንደሚለው a project close out does not constitute ይላል does not ነው የሚለው constituent ይላል a project planning b contract close out C project acceptance D project completion ይላል ሶ ከነዚህ ውስጥ a project close out does not constitute የትኛው ነው የሚለው ስምንተኛ ጥያቄም እዚህ ጋር በደንብ
አብራርቼላችኋለሁ ፕሮጀክት ክሎዝ አውት ኢዝ ዘ ፋይናል ስቴፕ ኢን ዘ ፕሮጀክት ማኔጅመንት ፕሮሰስ ነው በፕሮጀክት ማኔጅመንት ፕሮሰስ ፋይናል ስቴፕ ወይም የመጨረሻው ስቴፕ ነው which involves completing and delivering the final product or service to the client and closing out all project related activities ይላል ያው ሳይት ሃንዶቨር የምንለው አይነት ነገር ነው ብቻ ምንድነው ለክላይንቶች ፕሮጀክታችንን ፋይናል ፕሮዳክታችንን ኦር ሰርቪሳችንን to the client deliver ነው የምናደርገው በፕሮጀክት ክሎዝ አውት ማለት ነው ስለዚህ ያ ነው ስለዚህ project completion and documentation of lesson learned however project planning is not the part of project close out ነው project planning የምንለው ግን ከፕሮጀክት ክሎዝ አውት ፕሮሰስ ውጪ ነው ወይም ፓርት አይደለም which is እዚህ ጋርም ጥያቄው ላይ እንደምታዩት ከዚህ ውስጥ does not constitute project planning contract close out project acceptance and project completion ነው so project close out ማለት ፕሮጀክታችንን ወይም የሰራነው ፕሮጀክት ለክላይንት ዲሊቨር ማድረግ ስለሆነ ፕሮጀክት ፕላኒንግ እዚህ ፕሮሰስ ውስጥ ወይም እዚህ ስቴፕ ውስጥ አይኖረንም ማለት ነው ምክንያቱም ኦሬዲ ፕላን ተደርጎ ነው የሚሰራው ተሰርቶ ያለቀ ነገር ነው ደግሞ የምናስረክበው እንጂ ፕሮጀክት ክሎዝ አውት ማለት ኦሬዲ የተሰራ ነገር ስለሆነ ድጋሚ ፕላን አይደረግም ፕሮጀክት ፕላኒንግ አይሆንም so does not constitute a project planning ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ስምንተኛው መልሳችን ኤ ነው ማለት ነው ዘጠነኛ ደግሞ ምን እንደሚለው while designing a retaining wall ዘጠነኛ ምን እንደሚለው while designing a retaining wall what remedial measure do you consider if the factor of safety against sliding falls down below the requirement ይላል retaining wall ዲዛይን በመንሰራ ሰዓት ሴፍቲ አጌንስት ስላይዲንጋችን ከሪኳየርመንታችን በታች ከሆነ ምን አይነት ሪሚዲያል ሜዠር ተወስዳላችሁ ነው የሚለው a increase the height of the wall b decrease the height of the wall c decrease the base width of the wall d increase the base width of the wall ነው ከነዚህ ውስጥ ሴፍቲ አጌንስት ስላይዲንጋችን ከሪኳየርመንታችን በታች ሲሆን የምንወስደው remedial factor የቱ ነው የሚለን እዚህም ጋር አስቀምጬላችኋለሁ ዘጠነኛ ጥያቄ factor of safety against sliding falls below the required value while designing a retaining wall ከሆነ remedial measure ወይም እኛ የምንወስደው measure ምንድነው base width of the wallችንን increase ማድረግ ነው ማለት ነው so እዚህ ጋር እንደምናየው ያው እንደሚታወቀው retaining wall ዲዛይን ሲሰራ ሴፍቲ አጌንስት ስላይዲንግ በጣም ኢምፖርታንት ኮንሲደር ማድረግ ያለብን አንዱ ኢምፖርታንት ኮንሲደሬሽን ወይም ፋክተር ነው ሶ እሱኛውን ሴፍቲ አጌንስት ስላይዲንግ ዲዛይን በመንሰራ ሰዓት እሱ ከሚኒመም ሪኳየርመንት ወይም ደግሞ ከተሰጠን አሎብል ሪኳየርመንት ምን ከሆነ ነው የሚለን በታች ከሆነ ነው የሚለን እዚህ ጋር እንደምታዩት ፋልስ ዳውን ቢሎ the requirement ይላል ከሪኳየርመንቱ በታች ከሆነ ምን አይነት ሪሚዲያል ተወስዳላችሁ ነው የሚለው እዚህ ጋር እንደምታዩት ሶ እዚህ ጋር የተወሰኑ ማብራሪያዎችን አስቀምጬላችኋለሁ እናንተ እንድታነቡ if the factor of safety against sliding falls below the required value it indicates that the wall may be prone to sliding or overturning under a certain condition ነው to address this issue the base width of the wall can be increased to provide more stable and resistance against the horizontal force ነው ስለዚህ base width of the wallችንን increase በመናደርግበት ሰዓት against slidingችንም ምን ያደርጋል ሴፍቲያችንን ይጨምራል ማለት ነው more stable and resistance against horizontal force ስለሚሆን increase the base width of the wall አንዱ requirement ነው ማለት ነው አንዱ remedial ነው ወይም አንዱ ሪሚዲያል ነው ይሄንን ዳውን በሚያደርግ ሰዓት አንዱ የምንወስደው ሜዠር ነው ማለት ነው ሪሚዲያል ሜዠር ነው ማለት ነው ስለዚህ መልሳችን የሚሆነው increase the base width of the wall ነው answer is D ነው መልሳችን D ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ base width of the wallችን increase በመናረግ ጊዜ safety against slidingችን ከሪኳየርመንት በታች በሚያጋጥምበት ጊዜ አንዱ remedial actionችን ወይም remedial measureችን ነው ማለት ነው ወይም ልንወስደው የሚገባ measure ነው ማለት ነው አስረኛው ጥያቄ ደግሞ ምን እንደሚለው minimum concrete cover is provided in RCC member to provide except dash ይላል
minimum concrete cover provide የምናደርገው in RC member to provide except dash ነው የሚለው so a increased bond strength ይላል ማለት concrete cover ወይ minimum concrete cover provide የምናደርገው RC member ላይ ከነዚህ ውስጥ ለየትኛው አገልግሎት አይሆንም ወይም ለየትኛው ጥቅም አይሆንም ነው a increased bond strength ነው b increased durability such as protecting the reinforcement from corrosion c increased fire resistance d increased flexural strength ይላል ያው ማወቅ ያለባችሁ አብዛኛውን ነገር ፕሮቫይድ ሊያደርግ ይችላል ይሄ ሚኒመም ኮንክሪት ከቨር ነገር ግን ኤክሰፕት የሆነውን ምረጡ ነው የሚለው ብዙ ጊዜ ትሪክ ኢኩዌሽን ነው እንደዚህ አይነት ጥያቄዎች እዚህ ጋር በደንብ ዲቴል አስቀምጬላችኋለሁ ምን ይላል ለምሳሌ true that the minimum concrete cover can help provide some fire resistance to the reinforcement ይላል it is not primary purpose of providing it ይላል fire resistance ልክ ነው fire resistance ያረጋዋል ይሄ concrete cover መሆኑ ግን ይሄ የሚኒመም concrete cover primary purpose አይደለም ይሄ ምን የሚያደርገው fire resistance ያደረገው ይላል ሌላው the main purpose of providing minimum concrete cover ወይ main purpose is to protect the reinforcement from corrosion ከመዛክ reinforcementን ይከላከልልናል and increase the durability of the RC member durabilityውን የRC memberውን durability increase ያደርግልናል ሌላው the concrete cover also helps to increase the bond strength between reinforcement and the surrounding concrete ነው reinforcement እና surrounding concrete ምን እንዲኖረው bond strength increase ያደርግልናል ወይም ይጨምርልናል which contribute the flexural strength of the member ነው ያ ማለት ያው the concrete cover also helps to increase bond strength between reinforcement and the surrounding concrete ነው which contribute to the flexural strength of the member ነው ይሄ በኮንክሪቱና በሬንፎርስመንቱ መሃል ያለው ቦንዴጅ የሚጨምር ከሆነ ኮንክሪት ከቨር at the same time ደግሞ flexural strength ላይ ኮንትሪቢዩት ያደርጋል ሜምበሩን flexural strength እንዲኖረው ኮንትሪቢዩት ያደርጋል ማለት ነው ሶ ለፋየር ሬዚስታንስም ይረዳዋል ነገር ግን ምንድነው ነው የሚለው it's not primary purpose ወይም ዋና ጥቅሙ ይሄ አይደለም ስለዚህ ሌሎቹ ግን ዋና ጥቅም ናቸው ይሄ increase fire resistance የሚለውም ጥቅም ሆኖ ግን ዋና ጥቅሞቹ ሌሎቹ ሲሆኑ mainly ዋና ጥቅም ያልሆነው except ስለሚል increase resistance ነው ብዙ ጊዜ ያምታታል እንደዚህ አይነት ጥያቄ ትሪክ ኢኩዌሽን ነው ምክንያቱም ሁሉም የኮንክሪት ከቨር ፕሮቫይድ የምናደርግበት ኮንክሪት ከቨር ጥቅም ሆኖ ሳለ ግን ከሁሉም ምርጫ ውስጥ ምን የሆነው ነው ዝቅተኛ ወይም ደግሞ ፕራይመሪ ፐርፐዝ ያለው ነው ምን መርጠው ማለት ነው ሌሎቹ ፕራይመሪ ፐርፐዞች ስለሆኑ 11ኛ ጥያቄ ደግሞ ምን እንደሚለው one of the following is used for the computation of volume of earthwork in a road project ይላል በሮድ ፕሮጀክት ላይ ቮሊዩም ኮምፒዩት የምናደርግበት ሜተድ የትኛው ነው የሚለው computation of earthwork for the road ነው የሚለው which is a triangular formula b spherical formula c prismodal formula d Simpson's 58 formula የሚባለው ነው ከነዚህ ውስጥ road project በመንሰራ ሰዓት computation of volume of earthwork የምንሰራበት ፎርሙላ የትኛው ነው ያው ሌሎችም አሉ ከነዚህ ውጪ ሌሎችም አሉን ሶ ከኢንዲሪያ ቮሊዩም የሚባልም ሌላም አለ ግን ከነኚህ ምርጫዎች ውስጥ triangular formula spherical formula prismodal formula ወይም ዲ Simpson's 58 formula ከነዚህ ውስጥ የትኛው ነው የሚለው the answer is C which is prismodal formula ነው prismodal formula ቮሊዩማችንን ኮምፒዩት የምናደርግበት ሪዞርክ ላይ ወይም ደግሞ ሮድ ላይ ኮምፒዩት የምናደርግበት ፎርሙላ ነው እዚህ ጋር 11ኛ ጥያቄ ላይ ስለሌሎቹም በደንብ አብራርቼላችኋለሁ ምን ጥቅም እንዳላቸው በደንብ እዚህ ጋር አስቀምጬላችኋለሁ prismodal formula is commonly used in civil engineering for calculating the volume of earthwork in road project ነው earthworkችንን በሮድ ፕሮጀክት ላይ ካልኩሌት ለማድረግ የሚጠቅም ነው ሌሎቹም ጥቅማቸውን እዚህ ጋር አስቀምጬላችኋለሁ እንድታዩት ምናልባት ጥያቄው ራሱን ከቀየረ 12ኛ ጥያቄ ደግሞ ምን እንደሚለው an effective and efficient procurement method ensures the following rights except dash ይላል effective and efficient procurement method ወይም procurement method ensure the following rights except dash ነው የሚለው
A the right quality, B the right quantity, C the right profit, D the right counterpart ይላል ከነዚህ ውስጥ effective and efficient procurement method የሚባለው የቱ ነው ግን except ነው የሚለው ማለት ከነዚህ ውስጥ the right መንገድ ያልሆነው የቱ ነው ወይም ትክክል ያልሆነው የትኛው ነው የሚለው ጥያቄው እሱንም እዚህ ጋር በደንብ አርጌ አስቀምጬላችኋለሁ an effective and efficient procurement method ensures that the right goods or service are produced in the right quantity at the right time from the right supplier and the right price ይላል these are commonly referred as the 5 right of procurement ይባላሉ እነኚህ ነገሮች አጠቃላይ the 5 right of procurement ተብለው ነው የሚታወቁት the right quality and the right counterpart or supply are also important consideration in the procurement ነው so እዚህ ጋር እንደምታዩት ምርጫውን the right quality the right quantity the right profit the right counterpart ይላል so እዚህ ጋር ካሉት ምርጫዎች ውስጥ እዚህ ጋር ተቀምጦላችኋል produce the right quantity at the right time from the right supplier and the right price ይላል these are commonly referred to as 5 procurement method ይባላል ወይም the 5 right of procurement ይባላል ይሄ the right of quality and the right of counterpartም አንዱ the 5 right of the procurement ነው ከነዚህ ውስጥ ያልሆነው ወይም except ነው የሚለው which is the answer is C ነው the right profit የሚለው ነው ይሄ ግን the right quality the right quantity the right counterpartም ተመሳሳይ ነው ልክ ነው the 5 method of the right of procurement ነው ነገር ግን C the right profit የሚለው the answer except ነው ይሄ አይደለም ስለዚህ መልሳችን C ነው የሚሆነው እዚህም ጋር አስቀምጬላችኋለሁ the right of profit is not one of the rights ensured by an effective and effective procurement method ነው በeffective and efficient procurement method ውስጥ የራይት the right of the procurement የሚባሉት ከአምስቱ ውስጥ አንዱ አይደለም ይሄ the right profit የሚለው ማለት ነው ስለዚህ መልሳችን C ነው ማለት ነው except ስለሚል 13ኛው ጥያቄ ደግሞ ምን እንደሚለው the following is not considered as the main cause of dampness in the building during the service ይላል the following is not ነው የሚለው considered as the main source of dampness in the building during the service ይላል not considered main source of dampness ያልሆነው የቱ ነው የሚለው A water used for concrete curing B moisture rising up the walls from the ground C rain travel from wall top D rain beating against external wall ይላል ያው dampness main source of dampness ያልሆነው ነው የሚለው ከነዚህ ውስጥ ምርጫዎች ውስጥ ያልሆነው ነው የሚለው ይሄ water used for concrete curing ውሃ በመናጠጣበት ጊዜ dampness main source ነው የሚለን ቢ ደግሞ moisture rising up the wall from the ground ይላል ይሄም main source of the dampness ነው የሚለን ምርጫው ሲ ደግሞ rain travel from wall top ይላል ከላይ ዝናብ ሲዘንብ ወላችን ላይ የሚወርደው main source ነው ይላል ዲያችን ደግሞ rain beating against external wall ይላል ሶ መልሳችን የትኛው ነው የሚለው እዚህ ጋር በደንብ አድርጌ አብራርቼላችኋለሁ በደንብ እንደምታዩት while water used for concrete curing moisture content ላይ ምን ያደርግም main source of dampness አይደለም curing ራሱን የቻለ ፕሮሰስ ነው ራሱን የቻለ ፕሮሰስ ስለሆነ ይሄ ፕሮሰስ ለዳምፕነስ ሜን ሶርስ ሊሆን አይችልም ሌሎቹ ግን ሜን ሶርስ መሆን ይችላሉ ዝናብ ላይ ወይም ሲሄድ ሊሆን ይችላል ወይም ከታች ሞይስቸር ራይዝ ሲያደርግ ሊሆን ይችላል እነኚህ ነገሮች rain travel from wall top and rain beating against external wallም ሊሆን ይችላል ነገር ግን concrete curing የሞይስቸር content of the dampness ላይ ምንም አይነት ሶርስ የለውም እዚህም ጋር አስቀምጫለሁ it is not considered as one of the main source of the dampness ነው ስለዚህ ይሄ water used for concrete curing ወይም በcuring ጊዜ ውሃ የምናጠጣው main source of the dampness አይደለም ማለት ነው ሌሎቹ ግን main source of the dampness ናቸው ስለዚህ the answer is A ነው ማለት ነው መልሳችን 13ኛው ጥያቄ A ነው 14ኛ ጥያቄ ደግሞ ምን እንደሚለው one of the following is not an environmental issue related to a soil boring during site investigation ይላል ለኢንቫይሮንመንት ኢሹ የሆነው ምን ላይ soil boring during site investigation ጊዜ soil boring በመናረግ ጊዜ ኢንቫይሮንመንታል ላይ ኢሹ የሚያስከትለው ወይም ሌስ ኢሹ የሚያስከትለው የትኛው ነው not an environmental issue ነው የሚለው
ሶ ምንድነው የሚለን a pneumatic cushion are less health hazard than other type of cushion ይላል B construction of sheet pile or can affect aquatic life ይላል C deep excavation can cause damage on nearby building ይላል D a collapse of struts in coffer dams can cause life loss ይላል ከነዚህ ውስጥ ኖት ኢንቫይሮንመንታል ኢሹ የሆነው የትኛው ነው የሚለን ጥያቄው 14ኛ ላይ እዚህ ጋር አስቀምጫላችኋለሁ soil boring during site investigation can have various environmental impact ይላል ይሄ boring environmental impact አለው በጣም በብዛት such as disturbance of wildlife habitat soil erosion and air and water pollution ያስከትላል the construction of sheet pile walls for example can impact aquatic life by altering the water flow and reducing the availability of oxygen ነው oxygen እና ኒውትሪየንቶችን በመቀነስ aquatic lifeዎች ላይ disturbance ሊያስከትል ይችላል deep excavationም እንደዛው ሁሉም የራሱ የሆነ environment ላይ የሚያስከትለው ኢፌክት አለው pneumatic cushion being less of health hazard than other type of cushions is not an environmental issue related to soil boring during site investigation ነው በsoil boring በመናረግ ጊዜ site investigation ስንሰራ less hazardous የሆነው pneumatic cushion ነው ሶ ይሄ መልሳችን ኤ ነው መሰለኝ I think ኤ ላይ ያለው pneumatic cushion are less health hazard than other type of boring ሜቶዶች ናቸው boring of soil ሜቶዶች ናቸው ማለት ነው ስለዚህ መልሳችን ኤ ነው የሚሆነው ወይም የመጀመሪያው መልስ ኤ ነው በደንብ ኤክስፕላኔሽኑን ማየት ይኖርባችኋል 15ኛው ጥያቄ ደግሞ እንደሚለው one of the following task is not covered in quantity survey ነው በኳንቲቲ ሰርቬይ ታስኮች ውስጥ not covered የሆነው የትኛው ነው የሚለው A preparation of approximate or preliminary cost estimate at the very early stage of the concrete ይላል በመጀመሪያ stage of the project ላይ preparation of or approximate preliminary cost estimate ይሰራል ለሚለው which is quantity survey አንዱ የሚሰራው እሱ ነው estimate or preliminary cost estimate ይሰራል ይሄ A ላይ the correct answer ነው B ደግሞ እንደሚለው quantity survey የሚሰራው ስራ ያልሆነው ነው የሚለው ጥያቄው preparation of specification ይላል which is the correct answer ነው cost estimate ከተደረገ specification preparation ይሰራል quantity survey C taking measurement of civil works ይላል civil work ላይ taking measurementዎችን taking ያደርጋል ይላል which is the correct answer ነው quantity survey ስለሆነ D ደግሞ preparation of construction drawing ይላል ይሄ መልስ አይደለም ምክንያቱም quantity surveyor construction drawingን አያዘጋጅም የአርኪቴክቸር ስትራክቸራሎች ኦር ሳኒታሪ ምናምኖች ወይም ኤሌክትሪካሎች በየዘርፋቸው የሚያዘጋጁት construction drawing ነው እንጂ quantity surveyoች estimate ማድረግ prepare ማድረግ specification ምናምን ነው እንጂ እነኚህ ነገሮች construction drawingዎችን prepare አያደርጉም ስለዚህ ጥያቄውም not covered ነው የሚለው ስለዚህ the answer is D ነው መልሳችን D ነው የሚሆነው ማለት ነው ይሄ ጥያቄም 15ኛው ጥያቄም እዚህ ጋር በደንብ ተብራርቶላችኋል ማየት ትችላላችሁ በጣም ቀላል ጥያቄ ነው 16ኛው ጥያቄ ደግሞ እንደሚለው there is a plan to construct a high rise building on cast institute ይሄ የኮንሰፕቹዋል ጥያቄ ነው high rise building there is a plan to construct high rise building on a cast institute pile foundation with above 50 meter length ይላል geotechnical site investigation of the site dictates that the groundwater is located at shallower depths and the top 10 meter layer of the site is sand soil followed by clay sand soil low using this data which of the following is not true ነው የሚለው ልክ ያለው ነው የቱ ነው የሚለው ኤም እንደሚለው as the piles are cast in situ pile the quality of the construction of the pile can be reduced ይላል ምንድነው ፓይላችን cast in situ ስለሆነ quality of the construction of the pile can be reduced ወይም ይቀንሳል ኳሊቲው ነው የሚለን B use of casing during the construction of the pile is must ይላል casing መጠቀማችን ለኮንስትራክሽን ፓይላችን must ነው ግዴታ ነው ይላል C caution must be made while pouring the concrete as the concrete segregation can happen ወይም concrete segregation ሊፈጠር ስለሚችል
ኮሽን ያስፈልጋል ማለት ነው ፖሪንግ በመናደርግ ሰዓት ኮንክሪታችንን ዲ ደግሞ ምን እንደሚለው at there will be flow of water to borehole it is good idea to reduce the water cement ratio during the concrete production ይላል ከነኚህ ውስጥ not true ወይም ልክ ያልሆነው የቱ ነው የሚለም ማለት ነው እዚህ ጋር አስቀምጬላችኋለሁ 16ኛው ጥያቄ ላይ በደንብ ተብራርቷል the quality of construction of the pile should not be reduced or regardless of whether they are cast in suit piles or not no cast in suit ሆነ አልሆነም quality of the construction of the pile reduced ሊያደርግ አይችልም ስለዚህ እዚህ ጋር ካያችሁት 16ኛው ጥያቄ ላይ ምን ይላል ፓይላችን cast in suit ስለሆነ the quality of construction of the pile can be reduced ይላል which is this one is not true ነው በቀላሉ መልሳችን a መሆኑን ማወቅ እንችላለን ምክንያቱም ፎልስ የሆነው ስለሆነ ይሄ cast in suit ሆነ አልሆነም ፓይላችን quality of the construction of the pile cannot be reduced ነው ወይም reduced ሊያደርግ አይችልም cast in suit ሆነም አልሆነም ነው እዚህ ጋር በደንብ ማየት ትችላላችሁ the geotechnical site investigation suggests that the building site has shallow depths of groundwater and layer sand soil followed by clay sand ከሆነ in this scenario the use of casing during the construction of the pile is necessary to prevent the hole from collapsing ይላል ሆሉ ኮላፕስ እንዳያደርግ casing በኮንስትራክሽን ጊዜ casing በጣም አስፈላጊ ነው necessary ነው እንደገና to prevent water from seeping into the hole water ወደ ሆሉ seeping እንዳያደርግም caution must also be taken while pouring the concrete to prevent segregation ነው cautionም ያስፈልጋል ምክንያቱም ሩቅ ስለሆነ ረጃጅም ስለሆነ ፖር ስናደርግ ኮንክሪት segregation እንዳይከሰት prevent ያደርግልናል ማለት ነው ሁሉም ትክክል ሆነው ነገር ግን cast in suit ስለሆነ የፓይላችን ኳሊቲ ይቀንሳል የሚለው not true ነው ወይም false ነው cast in suit ሆነም አልሆነም የፓይላችን ኳሊቲ ሊቀንስ አይችልም ማለት ነው ስለዚህ not true የሆነው ስለሚል the answer is A ነው ማለት ነው 16ኛው ጥያቄ መልሳችን A ነው ማለት ነው ሶ ከዚህ በኋላ ደግሞ ከ17ኛ ጥያቄ በኋላ ዛው ጥያቄ ላይ የተጠየቃችሁን ሞዴል ኤግዛም የተፈተናችሁት ላይ የተጠየቃችሁትን ጥያቄዎች በዚሁ መልክ ሁሉንም ጥያቄዎች የምሰራላችሁ ይሆናል በተለይ ጊዜውም እየቀረበ ስለሆነ ቶሎ ፖስት ለማድረግ ሞክራለሁ ማለት ነው ጥያቄ ካላችሁ ኮሜንት ቦክስ ላይ አስቀምጡ ላይክ እና ሼር ማድረግ እንዳትረሱ ባባይ ቻው